Y Todd estuvo investigando y encontró ladrillos que usará para construir una fogata. Reutilizaremos estos ladrillos y cuando digo así me refiero a los 180 que necesitaremos. Tomaremos cada uno y haremos una chimenea cuadrada. Necesitaremos limpiarlos. Son reutilizados. Necesito que los limpien porque es gracioso. Pensé que era un proyecto genial. Usaré algo que está sucio y lo pondremos nuevo otra vez. Vaya. ¿No están contentas de que aparecieron? Wow. Sí. Ensuciémonos, chicas. Bien, Claro. elijan su arma. Cepillos, lo que quieran. Tomen un ladrillo, lo mojan así. Y límpienlo lo más que puedan. Cualquier cemento como este, traten de rasparlo. ¿Quién quiere mojarse? ¡Woo! Diviértanse. ¿Lo haremos bien? ¿Se arrepintieron de haber venido? El ladrillo nuevo tendrá marcas de mi manicura. Hicimos 3. Quedan 177. Estoy trabajando en mi chimenea. Todd y Shiva se dirigen a construir la fogata con los ladrillos cepillados. Y apilaremos estos ladrillos, 3 arriba y 2 por debajo. Envolverán las líneas de gas que colocamos aquí. Está centrado dentro de la pérgola. ¿Han aplicado argamasa? Yo no lo hice, pero tengo ganas de hacerlo. Muy bien, hagámoslo. El proceso es tan simple como ponerle mantequilla a una tostada. Colocan un poco de argamasa en el ladrillo, ponen el ladrillo, lo nivelan y repiten. Bien, Shiva, por favor hazme el honor de poner la última pieza. Claro que sí. ¿Qué piensan de su fogata nueva? Se ve genial. No puedo esperar a usarla. Bien hecho, es el segundo día, vamos. Se ve genial, hay más para hacer. Y el estilo moderno llega con el sofá nuevo. Se agrega interés visual con almohadas estampadas, lámparas y accesorios coloridos. Y la remodelación está lista. Shiva y Howard, por favor, vengan a su patio nuevo. ¡Vengan aquí! Es Vaya. maravilloso, maravilloso. Es maravilloso. Me encanta. Es maravilloso. Me gustan los colores. Hacen que todo resalte. Esto es genial. Nunca tuvimos algo así en nuestro patio. Es muy genial. Antes el patio trasero era un desierto. No sabían qué hacer con él. Ahora es una área definida con una pérgola con la fogata. Hay mesas y sillas. Generamos mucha atención y otro espacio grande. Vaya. Es tan lindo ver cómo reutilizaste las cosas que teníamos en el patio. Por ejemplo, El ladrillo, por ejemplo.